Aramak lu alolo etoliosi kec ekirora anu einer ebe erai mutan mutan, ebe red X, ebe blue green, ebe ŋai inyo, simple bullet. Akoto alimo jo ebe there is no simple bullet, all bullets are dangerous. Oko kamaliŋa, simple bullet. Ari pega jo iŋito kwaliŋa. It's Frankia Music. Yeah. Big wallet, eŋo ne setting it. Arai erai rubber bullet or a copper bullet, they are all what? They are all dangerous. Mam ipari kati mo airam music la amina, ŋul sawa nu amina, nu etada, nu amina. Konye music lo Eteso, erai lo icori. Ebala ebe mam ŋa pera comment ka bala eron ekosio lo. Naarai kerama ene ekosio lo abala ebe, aberu ijijimi jo bala wo, mere. Dobo do kani iŋit jo, ekilokit edwara. Naarai eteŋ aŋor da amiada ne sa anu inyo, anu ikilok. Kiji. If I started school up, Penenengo, Ijeni Jo and many songs. At the same time is a Honorable LC3, a governor somewhere in Bukedea district. And at the same time is the chairperson Teso Music Association or organization. Nes epolokit musicians, arai aramak kere lo Teso, that is Papa Johnson Otinga. At the same time, erai nes mwalimu by profession, if I am not mistaken, that is still Papa Johnson Emong Otinga. And for now, kindly, I want you to remove your mask so that many people out there watch the state or Lago. Imwit lemai jen ebe ŋai bere Papa Johnson Emong Otinga. And maybe you will have to introduce yourself in a way you feel better in case I lost something out there. Oh, okay, okay. Thanks a lot. Dear viewers, Luis Senete Kere, my name is Emong Johnson Otinga. I am a born of Bukedea sub-county, Bukedea district. The only son to Tadula and the late Benjamin Opet. Okay. I also happened to be the chairperson LC3 Bukedea sub-county, of which in the last term I served for the first 5 years. Now, as we are here, I am the chairman of the Teso Musicians Organization. Eoŋ ŋes arai a chairman lo atukot ana aramak ka luo Teso kere, districts luo Teso kere, anyono Katakwi, osiepi aji toni Katakwa otoma Kenya. Iyalama noi, erai na talanta na ageit eoŋ, na arar eoŋ ikoku yen ikariuni. Asiom eoŋ, kaloto eoŋ osomero, na ajaar eoŋ atukot na uniet, nina agear eoŋ abolia aikoto ibore enyaritai ebe alamaru, what we call the flute. So, I am the original player, original composer. I don't play, I even play other music, types of music, but I started with what we call secular music. The secular music is what we call earthly music, where you can praise somebody, where you can pass messages to do with agriculture, hunting, and so forth, even the family affair and so forth. And then, of recent, when I received the salvation, is when I started playing gospel music, of which I really thank God. In that music, there is a song that I say, which is titled Ijeni Jo. Edeke riŋa bere ŋeuria da, ijeni jo, narai rai jo, lokalaunan. That used to be my favorite song, and Ijeni Jo. Yes. And now maybe to ask Papa, how, yeah, that song Ijeni Jo, in English, actually, it talks about God knew it all before anything happened. Before anything, before I was born, before anything, yeah. Before anything happens to you, God knows it all. What inspired to this song? What inspired me is that, first of all, when I was playing secular music, I didn't relate anything to do to gospel, to God's messages. Yes. But when I received salvation is when I composed that song, knowing that before everything, God really knew. Okay. So that I received salvation in the year 2005. So that song is the first hitting song that I made. Edeke riŋa bere ŋeuria da, ijeni jo, narai rai jo, lokalaunan. Erai ŋol ekosio, lo abu eoŋ etolomunite okaru ŋol esirigin, okaru lo 2005. Okay, Papa, which year exactly did you start doing music? Ekon koso lo sodit. Arai do koso bani kede okaru bani itolomunitor? Eka koso lo sodit ageit eoŋ airam keda akogo. Ŋes kosi ne ŋol lu abu eoŋ ageite okaru lo 1984, 1984 is when I started music. And I developed what we call Bukedea Jazz Band and Drama Group. It was first of all called Kokutu Jazz Band from my village. So when I brought together players from different parts of the district, I decided to rename it Bukedea Jazz Band and Drama Group. Ere etimu lo erami, ojai akogoi, adugui, ojai ambaireni, ojai traditional dances ŋul kere. Apolou ke ebe, I have a component of about 46 members in my team. Actually, I would call you a full musician because a musician, he plays, sings, and dances at the same time. Plays, sings. And also, when I joined PTC, that is Bishop Kitching College, when I trained as a teacher, basically I specialized in music. Okay. So anything to do with the MDD, music, dance, and drama, I am there. And when we talk of music, I mean, that's not, but you know, music, music, music. Yeah, people say music is a sound that is produced melodically. But the music basically is a union of five aspects. Because if you don't have those five aspects, no, so you are not a complete musician. And that is not what we call complete music. Okay. The first and foremost, what we call listening. With the music, you have to be a good listener. And there's also what we call singing. That is the aspect of the voice. There is also what we call reading and writing. With the music, you have to read and write music. You should be able to read and write music. There's also what we call instrumental work. That is the work of the instrument, where we have the melody, the instrument, and so forth. Yes. That is what we call instrumental work. And then we have lastly what we call movement. Movement is the aspect where the body movements are involved. That is what we call, people simply call it dance. Dancing. Because dance means expression of the, or rather passing a message through body movement. That is what we mean by what? By dance. Okay, Papa. Now, you starting music in 1984, what have you achieved when we talk about music? What are those things you have achieved as a person? The most important thing that I've achieved in the music is the popularity. Because either in Uganda, either Kenya, even our people living in the diaspora, when you hear the name Otinga, the name Otinga is related to music. Music, yes. And you know, even that name Otinga, I even decided to design it as an acronym, or rather an abbreviation. OT, O stands for somebody who is organized. T stands for somebody who is a tolerant. I standing for intelligent. N standing for neutral. You play music for everybody. And then generous. And then easily approachable. That's why you see you can easily approach me. I don't say, "Who are you?" No, I am a person of all calibers. Okay, Papa Among Johnson Otinga, we are very privileged to have you. I can't express how I've been waiting to have this moment with you. And trust me, if it was to talk about music and probably your career, it can even take a whole day. Yes, definitely. And I believe one time I want us to be together so that I teach people exactly what is music, what are the types of music, which are the types of songs. What do you mean by music? Because right now people have gone to an extent of playing music, what do we call either ordinary or awkward music. But with the music, what matters is the message. Okay, Papa. And more so, to whom are you passing the message? Papa, first comment about this new generation music compared to the music that started back in the 80s and 90s. Your comment about it. But my comment with this music, the music of the new generation here, I can call it shallow music because what it means is when you talk of music, it means you are passing a message. And in passing a message, there should be what we call a storyline. In a song, storyline in your song, a storyline in your message. Not just picking a clip and then you stop it there. What about it? Something should have, even in the Bible, we have the Genesis and then the Revelation. Revelation. Okay, now in this, aramak bere lu kopana alomunete lu okau kau kon lu. Ebo. Ŋai bere araman ŋon ewoitore ekoso do jo da aminakin ebe ejokuna ekoso ke ikoku kaŋin? Kalu kopana amina eoŋ aite aramak lu alomunak ekaulo. Ejai lu eperamete ikosinei lu icorete. Naarai ipup jo ikosinei ibwalete, erai lu icorete. Ipup jo ikosinei Apollo Wilson da erai lu ikote icorete. Ipup jo ikosinei Uncle Ben erai lu icorete. Arai da ber kopana ikoku yen King Daniel, erai lu ikote lu icorete. Ibore akoto eoŋ amaikin ateker lu apupok emusic keda lu aramak da. Ojen ber jo atemar inyo ebe ota jo aram, aramakin ŋai, ido nu iramakini jo eyaunete aibuses, isisianakinete, arai ebe eyaunete asiles. Naarai ejai ikosinei lu esilo, keramai no radio, iboiete ejai ikoku, eboiete ejai toto da nen, ejai idwe da nen, ejai Apollo nen. So amina atemar ebe aramak isisiato ebe epone bala emusic ebe tona kwaikine arama. Osodi konye emusic lo Ateso. Mam ipari kati mo airam emusic lo amina, ŋul sawa nu amina, nu etada, nu amina. Konye emusic lo Eteso erai lo icori. Mam eoŋ apera comment kabala eron ekosio lo. Naarai keramai ne ekosio lo abala ebe aberu ijijimi jo bala wo. Mere do kwana iŋit jo ekilokit edwara. Naarai eteŋ aŋor da amiadan sa anu inyo, anu ikiliok. Kiji balance ŋate ebe, arai da ejok aberu, ekilokit, ejok aberu anu, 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 anu. Do ebe ekilokit da, ejok anu, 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 anu. So, akiro ŋun erai nu ikotai nu ejoka. So, ikota akiro ŋun. Ŋit jari ijeni jara malem baka Simple Bullet. Simple Bullet. Ijeni jo with the Simple Bullets, adope ba akiro nu akote eoŋ alimoni, ŋesi ŋol. Aramak lu alolo, etoliosi kec ekerora, anu einer ebe erai mutan mutan, ebe Red X, ebe Blue Green, ebe ŋai inyo, Simple Bullet. Akoto alimo jo ebe, there is no simple bullet, all bullets are dangerous. Oko kamaliŋa, Simple Bullet. Ari pega jo iŋito kwaliŋa. It's Frankie Music. Yeah. Big wallet, eŋo ne setting it. Arai erai rubber bullet or a copper bullet, they are all what? They are all dangerous. But according to music, otubite da baka gora lijere. Mira Simple Bullet mere. Acapa ke yauna akiro nu enaŋite konye mam ikwaikinete, itularete konye bore message lo isialamikini arai di ikwaikite, icumit. Do bara mane baka ebe Candyman. Candyman ajeni eoŋ. Okay. Ajeni eoŋ Candyman. Do de kosio le jenar Candyman le egwelar ŋesi akere. Ŋesi akiro na atamar le kamut apejo. Epucit. Epucit. Okay. Kwana ajeni eoŋ mama ipera agon kopana, kwere nja, to pass a message to Teso artists as a person, as an elder in this industry. Eyalama na akote eoŋ akere alimokini aramak lu Oteso. Ŋesi na atemar ebe kadumut emoyo lo aimorikikina. Ibore ŋin ecomit eŋeta emoyo lo inyo? Lo aimorikikina. Oni kere talent lo Edeke kwaikitai. Inak emam ekosio lo erono akwap kere. Itemeri apak sioka Latwan Olupot. Latwan Olupot aramina kekogo na akoma emasai, akoma euni bon. Mam bere jije da ebe elosi akoma da eporito da do konye obu eye ekosio lo ejaas kede etitle ebala aiwodo ŋesi konai egogoŋ. Apolok ebe aŋol araman kere ejaas kede ekosio lo ikodai lo ejokuna. Ido alemasi akiro nu atemar ebe ituro lo atemar ebe eoŋ bere aramite akere eoŋ ekoni ai mam. Aja oni kere ija kede ikosinei lu ikodai lu abeit. So konye ba ayatakin ŋin nu ejaasi aramat ikosisinei lu enaito so katekere aibuses. Kod ba ayatakin ŋin enapeok anapata kwape ituŋa lu enaito si Teso nyo aibuses. Tie jamina sice ituŋa ainapa iwosi kiŋa epale lotom idelele do bo da arai eja amuran iŋaren do bo da ebiek Yesu dum iciemere etwaniarosi kere icie ebe ijo arai eja epuludan bia inyarano yaramane president. Mam ekoto atemar ebe ŋai ebe eram ibore baka classic music lo iriabakini ituŋa kere anapata anapito na ikonai na ajokan osodi enyes aidecorating okawate aitup kwi lusek. Kopana ibore ni ejaas ebe asalata keda indrami oke inono lo inyo lo Ateso naarai apaasi kopana ituŋa airama ba mo noi adepar ba arama nyo airama Ateso ŋesi ŋun akiro atakore ŋai kwaikinai ainakini aramaka lu Oteso ebe ajaas kede emoyo lo amina emorikikina ajaas nepepe aramete ikosinei lu isisianakinete okituŋa lu icorete okituŋa lu isinapikinete ituŋa mam iram ikosisinei lu erasete. Kosodi konye arai irai aramani akere Oramaki Edeke kosi lo asuban, naarai ikoto jo arai mam adiope paran ebeit anyarar jo. Inyarar jo kuju ogeti, iŋisio jo ebe irai jo araman ŋai abu oramak. Isulum jo ebe jo ekosi ŋol aramete ŋa ebe ainakinet. Ebe ebala ebe aŋin ituŋa da ne kere okwap akoloŋ ekorakit Edeke ainakinet kanu aijanakin. Ejai lu aramak, ejai lu akoriok, ejai lu atatak, ejai lu ekeok. Itosoma jo ainakinet kopone alajokan, epatana kon ijar okwap na akoloŋ. Itosoma jo ainakinet kopone alajokan, idumuni jo arereŋ lomarore lokuju. Inacan acoito, ainacan acoito, apak na awasia abeit eron etube. Now, Papa, Ebuni Edeke I just have a concern. Aiŋit na ainakinet kaŋin ituŋanan pone lo itosoma jo. Irai jo alimonokinan, iŋai obu olimonok? Irai jo akoran, iŋai obu okorak? Kotiŋai irai jo araman, iŋai obu oramak? Apolok ebe oramak ibere jo da, erira araman arai ijanakini arai kata presenters nyo kwana kwana mere. Present ibore bere lo isialamkini nyo lo asuban da. Asuban da. Teri ŋisio gi atemar ebe papa paran aje de kwa kito ŋoda ne kwana. Now, Papa, ejai ekoso lo bere abu bere bo gwaŋuno kawane, ebe ijai iso oboro. Akoro ŋa alimun a comment about ekoso ŋon, ebe ijai iso oboro. Ekosi ŋol ijai iso oboro, epassword ŋol, ebala ebe ijai iso ai? Oboro. Oboro. Konye kibwapa jo, epone ejaar ekosi ŋol, mere, okidiŋ ekosi aŋol. Mam itosomai, mam etiboro toma, osodi konye, emamete kede meaning lo ecai, anu inyo, naarai iramu jo ebe apese koro jo ibuno napite mini, naarai idumuni jo ŋota napite danger, naarai okesta lere ekukumo. Ŋai do kan, ajaut oboro ŋun. Ere ekosi lo ilec lo esilia najeŋ, abala ŋo ti kwaen. Okay. Naarai do titi aramak ace ŋul odisiko, konye mam ti ebeit aikwanakinai. Okay. Now, So, Papa, ijo bere kwape chairperson lo aramak lu Oteso. Ari pupuri akiro lo abu Lapolon, Salim Saleh, iworor aramak Gulu. Konye olisa lo ajai Gulu, mam ŋaŋol arte disi Teso, disi aramak. Apupite ŋakiro ŋun, ido ejai ŋol paŋina, ido aparan da, agwelite ŋa Monitor newspaper, lo itodien, opodo ojaunos ai? Gulu. Ojaunos Gulu. Ebe, akiro do mana akote ŋa aicorakin Iteso ŋesi ŋin, iraun da aramak lu Oteso, kopana kaulo anamere, alimoke ŋi aramak ŋun kere ebe, akote ŋa da iriamun kwape nyo? Aramak amorata nyo? Akiro toŋin. Naarai, ikoto kopana aiwadik ebalua aŋar office la Teso Affairs, lo eperor ajukakin office la Prime Minister. Anu akiro aŋun keriamara keda Operation Wealth Creation da. Mere atemar ebe lu akamilion lu aŋa, eda ationis na college kamuti bo kiteso da ne. Aramak do kicie noi naro Soroti mere. Lu akamilion epote awadik aŋun, ataro ni membara lu ai? Lu aŋina. Lu aŋina. Do kwana eudasi kwi, ebala muta neŋo 580 million, ebala ice 300, ebala Saha, ebala ŋene 350 something, ebala Lutale ebe kodo ŋesi mwasine, do bo bere Teso, emame, apolok ebe itarato ni lu ikonere ai, lu inyamere, konye kimorikikino oni da, kwape atukot na Iteso, etosomaete lo keporoto, ibuno da kwaikin ai, aimedaun. Naarai kopana nakote ŋo kopana, ni ŋes adumun ebe, alemun aŋol district, alemun araman nyo, edopere lo ebuakini nyo, edistrict ŋol. Tere ebalua lo ewadikai, orai ŋol lo ebuakini ye Pallisa, ebuakini lo Kapiri, bore, Kumi, ebuakini ye Bukedea, Ŋora, Serere, iboro kata ŋun, Kaberamaido, Kalaki, Katakwi, iboro kata ŋun. Okay. Soroti, teterer ija ŋun mere. Do ŋol, iwadik, do ŋol elosi awadik o district ke, awadik ane team, enamba lo inyo, lo aramak. Tere do kwana ibuni ŋun, do ji kirora ŋul kere. Soroti ebe, iketuŋa lu ta. Soroti, iketuŋa lu, ekece chairman lo. Osodi konye Katakwi, iketuŋa lu, ekece chairman lo. Ŋora, iketuŋa lu, ekece chairman lo. Do de ŋol enera kwape chairman lo aramak lu Oteso kere. Eoŋ ŋes ekece nyo? Ekece poroto. Ebe ibuno na imedaun. Arereŋ na ajokan kopana, ijon kede ituŋa. Oŋalo Obote, ŋes erai ebore, eminista lo Teso Affairs. Ijon keda Honorable Anita Among, ŋes erai da Deputy Speaker. Ijon keda Honorable, ebore, I mean, HE, Honorable Alupo, Jesse Kepel, ŋes erai Vice President. Ipikoro ni ciru kwape Teso aimedaun. Mama Choti. Ŋes elibire ŋibi Teso emorikikinos, aramak lu Teso enera kwape eporoto, enyes akiro na atiakatiaka, imoyo ŋin imunarit oni. Ŋes akiro na akore alimun. Ŋes jo kole Ogulu, emamei idio Teso, ikiror imo bon ileleba ŋin, emamei ikiror edope nyo, edope Teso da. Do luokol ikiror lukole aponi atukuni Soroti mere, Ŋes ejaas oula ŋina anu anyamia. Do ku ikote ineras. Does it mean to say that ebe arai ejai atiokis ne COVID inyo kwana kwana, amamete kolo ni shows o Teso? Ejaas shows lu bere ebe ejaas kede meaning lo ajokan da. Direct. Yeah, thank you very much, Emuria TV. My name is Among Johnson Otinga. I am the chairperson of the Teso Musicians Organization. This is an umbrella that embraces all the musicians in the Teso region, from Katakwi in northern Uganda to Katakwa in Kenya. Now here, my complaint that I'm raising is on the issue of the money which some of the artists gathered in Gulu. In that Gulu meeting, there was no representative from the Teso region. Whereas in the Teso region, we have hundreds and thousands of musicians. Does it mean to say that we are not supposed to benefit from that fund? That is my request to the government, that we as a Teso, we are people who are really humble, we are people who are playing music, we have our organization, and we also need that fund, we also need that help. We should also be involved. And here we have registered, we are in the verge of registering all our musicians. We already have them, but we want to rewrite them because there are some of them who were not in the previous list, but they are now as upcoming artists. And they have been also benefiting from shows. So they have been benefiting from even selling either tapes and music and so forth, recording music from the studios, which is no longer happening. We also need some help. Here I am giving this voice to the Teso musicians. Let's talk as one voice. Here we have representatives in the Teso region. We have our MPs whom we can present our need, our cry that it is like this. For instance, in Teso we have Honorable Ongalo Obote. He is a minister for Teso affairs, whom we can present our problem. We also have HE, the Vice President of Uganda, Honorable Alupo. We can say, Madam HE, here is the Teso problem. Because I've mentioned that name, not just because she's only from Teso, but she can also give a voice. Because other regions converged in Gulu, but there is nobody who spoke for the interests of the Teso people. We then have the Right Honorable Deputy Speaker, Honorable Among Anita. We can present our problems to them. So let's unite as a Teso, and we request that team that went to Gulu, that why did you sideline the Teso region? Because we are all Ugandans. I give thanks to His Excellency President Museveni. He's a person who is not segregative. Good enough, he's also a musician, because he has also ever sung about two or three songs. Yes. Penkoni, Penkoni, and we have ever danced with him. So this is my humble request that let that fund also be given to all the artists of different regions, and they should also be able to manage themselves. After all, we even have people who can monitor, who can supervise them. Thank you very much. Okay, now.